Oke guys, welcome back to channel gua yaitu Moruday. Jadi kali ini gue pengen ngebahas lengkap ya, mulai dari info group buy, terus nanti ada video unboxing, video build singkat, dan review terakhir, sama typing test. Nah, gue pengen ngebahas lengkap mengenai Zoom 75 ini yang nanti sebentar lagi grup buy-nya akan dimulai di tanggal 11 April sampai 26 April 2023 ini. Dan ship to vendor atau dikirim ke Keepsmart itu dari Cina di Juli 2023 estimasi ya. Terus kemudian shipping dari Cina ke Indo memakan waktu 3 sampai 4 minggu. Langsung kita ngebahas mulai dari websitenya aja ya guys. Jadi di website Zoom-nya ini udah ada lengkap. Kalian bisa cek di link di bawah, gua taruh di deskripsi. Nah, kita mulai bahas mulai dari apa sih Zoom 75 itu. Jadi mungkin buat yang belum mengerti sama sekali, Zoom 75 ini adalah keyboard gasket mount dengan sistemnya group buy. Jadi seperti pre-order, kalian bayar di awal, tunggu barangnya sampai datang, dan ya nanti dikirim setelah barangnya datang. Tapi bedanya group buy dan pre-order adalah group buy ini barangnya limited. Jadi setelah waktu group buy ini selesai, ya kalian belum tentu bisa membeli keyboard ini lagi ya guys. Jadi intinya keyboard ini limited dan kalian sistemnya sama kayak pre-order lah, bayar di awal, tunggu barangnya sampai datang. Oke, kita bahas mulai dari si Zoom 75 itu ada apa aja yang ada di websitenya. Linknya udah gua taruh di deskripsi ya. Oke, jadi Zoom 75 adalah keyboard gasket mount 75% layout dari Meletrix dengan menggunakan Bluetooth PCB. Zoom 75 memiliki Essential Edition dan memiliki Special Edition. Di Standard Edition atau Essential Edition itu memiliki 15 color case. Nah, kalian bisa lihat di samping warnanya. Nah, terus kemudian yang standar atau Essential Edition ini menggunakan finishing electrostatic spray dan nano coated khusus untuk warna GT Silvernya. Sedangkan buat 4 Special Edition lainnya yang kalian bisa lihat di layar, ini menggunakan electrophoresis dan anodize. Oke. Nah, Zoom 75 juga memiliki 9 opsi warna pada bagian bottom weight-nya dan 13 warna pada bagian backplate-nya. Oke, jadi info sedikit, kalau kalian mau membeli Zoom 75, warna case dan backplate itu sudah menjadi satu ya guys. Kalau misalkan kalian mau beli warna lilac, kalian otomatis dapat backplate-nya yang glass lilac. Sedangkan untuk warna weight, bottom weight itu udah sepaket sama warna knob-nya. Jadi kalau kalian mau beli bottom weight yang black, ya kalian otomatis dapat knob-nya black juga. Terus lanjut ke sekarang yang Zoom 75 modular highlights. Jadi Zoom 75 ini itu memberikan modular highlight. Jadi yang di highlight dari si Zoom 75 menurut gua ada di bagian customize modularnya. Yang pertama, kita bisa customize knob modular. Jadi kita bisa pakai F13 seperti di gambar dan si knob. Nah, knobnya ini itu ada 4 macam kalau nggak salah ya. Jadi ada yang pertama cat paw, nanti bisa kalian beli add-on kalau nggak salah. Nanti lengkapnya dan detailnya kalian bisa tunggu aja pas group buy sudah mulai. Terus kemudian ada yang bare knob, bentuk bare knob, dan juga ada bentuk rabbit. Oke, ini compatible dengan Zoom 65 series. Oke, itu tadi. Jadi kalau knob itu udah dapet ya guys, knob yang standar. Nah, knob seperti yang kayak gini, ini itu sudah dapat di defaultnya. Oke, next ada variety of badge modular. Jadi yang kedua itu ada modular badge. Kalian bisa lihat di gambar aja, ada banyak pilihannya, banyak pilihan gambar dari si badge-nya ini. Jadi badge-nya ini itu menggunakan 2U dan harus add-on ya guys. Nah, gua di sini dapet yang si Cosmic Cruiser. Nah, jadi si badge-nya ini menggunakan sistem magnet. Oke, nah kayak gini ada magnetnya. Tinggal ditempel dan modularnya ini. Oke, next, ini dia yang kita tunggu, 2U color LCD modular. Jadi si LCD layar LCD 2U-nya ini juga termasuk add-on, tidak didapat di default, oke? Kalian bisa lihat aja langsung di gambar, ada banyak fiturnya ya, mulai dari memo, CPU temperatur, terus ada animation default, terus ada juga static image upload. Pokoknya keren-keren deh. Kalian bisa beli add-on kalau mau dapetin si layar LCD ini. Nah, ini si layar LCD-nya. Dan yang terakhir ada 2 keys modular. Jadi ya ini kalau kalian mau pakai F13 dan satu tambahan switch lagi. Ini juga termasuk add-on ya.
kalian nggak dapat di default. Yang di default itu sekali lagi kalian dapatnya si F13 dan knob. Oke, next. Jadi apa aja sih fitur-fitur Zoom 75? Kalian bisa lihat di gambar, mulai dari modular top right 2U yang tadi ada LCD, badge, knob, dan 2 keys. Kemudian ada special edition with telescopic engraving. Jadi kalau kalian pilih yang special edition, otomatis blockernya ada engraving dengan gambar teleskopik. Kemudian ada knob variety seperti yang tadi, ada cat paw dan lainnya. Kemudian ada badge variety juga kayak di gambar tadi. Kemudian ada 3 mode RGB yang tadi gue bilang, jadi PCB-nya bisa 2,4 GHz, bisa Bluetooth, dan bisa wired. Oke, terus gasket mount menggunakan isolation mount structure dengan gasket sleeve. Kemudian PCB-nya juga sudah multi layout seperti di gambar. Kalian bisa lihat bisa split spacebar, 7U spacebar, ISO ANSI enter, dan lainnya. Kemudian gasket sleeve seperti ini gambarnya. Kemudian juga ada banyak pilihan plate. Kemudian ada poron dampener kit, foam sudah pasti include, dan ada hot swap PCB, jadi PCB-nya bisa wired atau wireless. Kemudian terakhir ada WS Stabilizer V3, jadi si stabilizernya sudah upgrade dengan yang terbaru, nanti kita lihat aja detailnya. Dan by the way, Bluetooth PCB-nya sudah via compatible semua ya, battery included. Oke guys, sekarang kita bakal unboxing. Jadi sebelum unboxing gue mau menyampaikan beberapa statement dulu yang harus kalian dengar supaya nggak ada kekeliruan ya guys. Karena prototipe ini yang diberikan sekarang, yang dikirim, ada sedikit beberapa perbedaan dengan pas mass production unitsnya nanti. Oke, jadi langsung aja ada 4 perbedaan. Yang pertama di PCB. Di PCB-C prototipe ini cuma menggunakan wired dan Bluetooth 5.0 tanpa perki RGB. Sedangkan di mass production-nya menggunakan PCB yang bisa 3 mode, yaitu wired, Bluetooth 5.0, dan 2,4G wireless. Oke, dan menggunakan perki RGB pada PCB-nya. Yang kedua di bagian baterai. Di bagian baterai prototipe ini cuma dapat 1 by default, sedangkan di mass unitnya bakal dapat 2 baterai by default. Yang ketiga di warna gasket sleeve-nya. Di prototipe warnanya merah, sedangkan di mass production unit warnanya bisa black dan atau dark blue. Black atau dark blue. Nah, kemudian yang keempat, di prototipe unit ini cuma ada 4 screw di bagian corner backplate-nya. Jadi satu di ujung-ujung ya, ada 4. Sedangkan di mass production ada tambahan 2 screw di bagian tengah sini, di centernya, supaya backplate-nya lebih firm. Kemudian juga ada disclaimer di backplate. Di prototipe ini kemungkinan nggak flat enough atau nggak datar sempurna. Sedangkan kalau di mass production unit sudah pasti datar sempurna. Oke, jadi langsung kita mulai unboxing aja. Sebelumnya juga boxnya bisa kalian lihat, boxnya ada desainnya ya, beda. Kita ini boxnya beda desainnya dari yang biasa. Kalau yang biasa kan cuma hitam, ada tulisan Meletrix Zoom gitu ya. Nah, kalau yang Zoom 75 ini beda. Kemungkinan besar semua unitnya nanti bakal pakai box ini, tapi storage bag-nya pakai yang hitam biasa. Ini masih kemungkinan ya guys, jadi belum pasti. Oke, ini kalian bisa lihat gambar boxnya kayak begini. Ada gambar ombaknya, terus ada animasi orangnya juga, gambar animated orang. Bagian belakang ada warnanya, pilihan warna. Gue dapet yang wild green, sisanya blank aja, warna blank gini. Oke, langsung unboxing aja. Beberapa part udah gue buka-bukain ya guys, jadi biar cepet aja. Nah, ini isi dari boxnya. Oke, boxnya kita dapat beberapa ini add-on ya. Jadi kalian kalau nggak beli add-on ya belum tentu mendapatkan semua ini. Pertama ini ada box LCD. Nah, gue nggak tahu kenapa box buat LCD-nya ini lumayan gede banget ya. Nah, ini boxnya, dan ini buat isi si LCD-nya. Nah, jadi kita dapat gelas gini, kaca gelasnya. Dan ini dapat modular LCD-nya. Oke. Ya menurut gue ini salah satu daya tariknya Zoom 75 ya, ada modular LCD ini. Dan wajib banget deh. Terus kemudian kita buka knob dulu. Nah, knob kit ini yang kita dapat di default. Sisanya itu kalian harus add-on, oke? Knob kitnya ini bentukannya seperti ini. Nah, kita dapat modularnya seperti biasa, ada knobnya ini, terus ada buat F13 satu keys, dan juga dapat frame-nya gini. Oke, next kita ada badge. Nah, badge-nya kita dapat tadi yang cosmic apa gue lupa namanya, Cosmic Cruiser kalau nggak salah.
Dan isinya itu seperti ini, dapat badge dan juga dapat si modular tempatnya atau frame-nya. Nah, si badge-nya ini menggunakan sistem magnetik ya guys. Jadi kalian bisa lihat nih ada magnetnya. Nah, jadi kalian kalau mau beli badge-nya lagi banyakan bisa tinggal ganti-ganti dengan magnetik seperti ini. Lebih mudah ya untuk cabut lepasnya. Kemudian yang terakhir ada 2-keys kit. Nah, jadi 2-keys kit ini seperti ya PCB biasa, dua. Nah, kayak gini. Ada soketnya juga. Biasa aja buat 2 keys. Oke. Itu aja sih, sama kita dapat knob-knobnya ini yang sesuai ya guys. Sesuai dengan warna backplate-nya. Sesuai dengan warna weight-nya, bottom weight bukan backplate. Jadi bottom weight dan si knob warnanya udah sepaket. Sedangkan case dan backplate warnanya sepaket. Nah, terus bisa kalian lihat langsung ada storage bag-nya yang menurut gua keren banget. Tapi ini kemungkinan besar yang bergambar seperti ini hanya ada di add-on storage bag-nya saja. Nah, ini dia, kita buka langsung ya guys. Menurut gue sih kualitasnya lebih bagus dari yang biasa. Mungkin finishingnya kayak lebih doff, lebih matte gitu. Oke, jadi ini seperti yang gue bilang udah beberapa gue bukain ya guys. Kita langsung mulai aja bahas satu persatu yang kita dapat. Nah, kita dapat sih pertama ini ada rubber fit ya. Oke, jadi ada perbedaan di bagian rubber fit ini. Di rubber fit kali ini dia sistemnya itu nggak ditempel, melainkan dipasang. Jadi bisa dicabut colok sesuka hati. Nah, kita dapat warna hitam dan transparan white. Jadi si putihnya warnanya nggak solid white, tapi agak transparan. Kalau kelihatan di kamera ya, agak transparan gitu. Nah, jadi ini sistemnya unik ya guys. Gue baru pertama kali juga lihat sistem keyboard dengan fitnya yang baru seperti itu. Kemudian kita ada screw. Ini ada screw buat si plate-nya dan lainnya. Kemudian kita juga dapat screw lagi. Kemudian kita dapat red gasket sleeve. Nah, ini gasket sleeve-nya. Jadi nanti kalau yang di mass production unit dapatnya warna dark atau dark blue atau hitam black. Nah, ini baterainya. Baterainya nanti yang kita dapat di mass production unit juga dua, yang kalau ini satu. Tapi kita nggak pakai baterainya untuk sekarang. Kemudian kita dapat si obeng-obengnya. Lengkap ya, ada 3 macam. Jadi semuanya bisa pakai obeng ini. Jadi kalian yang nggak perlu lagi beli obeng. Kemudian ada kabel coil kayak biasa, coil cable. Kemudian yang menarik lagi ada stabilizer. Nah, stabilizer ini udah gua loop ulang ya. Jadi stabilizernya menurut gua unik. Kalau kalian bisa lihat dia wirenya ini lebih tipis dari stabilizer biasa. Dan di bagian ujungnya si wire ini nggak begitu kelihatannya, ada sleeve-nya. Jadi kayak udah ada holy mode-nya dari sananya. Wire-nya ini sebenarnya udah pre-loop. Cuma tadi gue cek sih loop-nya kayak kurang bagus lah. Jadi gue reloop ulang lagi ya. Tempatnya juga upgrade banget sih menurut gue Steps WS3 ini. Ada kotaknya, ada si busanya, foamnya. Nah, kemudian PCB. Ini dia yang gue pengen coba banget ya guys. Jadi PCB non flex cut karena kita tahu biasanya PCB pakainya flex cut semua yang sekarang. Dan kali ini gue berkesempatan buat nyobain PCB yang non flex cut. Apakah suaranya bakal lebih bagus dari yang non flex cut ya, atau kompetitor lainnya, nanti kita coba aja ya. Nah, jadi PCB-nya juga unik ya karena pakai 2U di ujung. Otomatis ini PCB-nya dipotong seperti ini. PCB-nya sih nggak ada ukiran atau gambar gimana, polos hitam biasa, paling ada ukiran Meletrix aja gini. Ada tempat lubang buat baut-bautnya juga. Oke, next gue dapat plate-nya 2 macam, polikarbonat dan juga gue dapat alu. Semuanya ini plate-nya menggunakan flex cut. Flex cut, posisi flex cut-nya sama, jadi ada di setiap baris ada flex cut. Dan beberapa di sini ya, di keysnya ini. Oke, nanti kita lihat aja gimana hasilnya. Gue bakal coba pakai si alu ya, karena biasa poli kan udah lumayan bosen ya. Jadi kita coba alu aja. Oke, foamnya seperti biasa lengkap. Kalau kalian nggak mau pakai internal weight, kalian dapat foam ini bisa ganti. Terus ini juga ada platformnya lagi. Oke, terus ada PE foamnya juga nggak bakal lupa ya, keyboard ini PE foam. Kemudian ada case foamnya juga.
Oke, next ini dia si keyboard case-nya. Gue dapet yang warna green. Sekali lagi ini udah gue buka ya dari plastiknya, udah gue lepas-lepasin juga biar lebih gampang. Nah, di sini menariknya gue pengen ngasih lihat soal si bottomnya. Tapi kita lihat dulu di internal weight ya. Jadi udah ada tulisan add-on. Ya, seperti kalian tahu internal weight-nya ini adalah add-on, kalian mesti beli. Dan lumayan cukup nambah berat ya. Ya kalau kalian nggak suka suara metalik, kalian bisa coba lah pakai foam aja, nggak apa-apa. Nah ini bagian bottomnya glass wild green sesuai dengan warna case ya, jadi udah sepaket. Terus gue dapet bottom weightnya pakai anodized gold ya, sesuai warna knobnya juga. Nah kalian bisa cek di bagian si skrunya, nah di bagian fitnya. Jadi skrunya ini di bagian si fit atau di bagian kaki ya. Jadi kalau kalian mau lepas pasang top dan bottom case, kalian harus cabut baut yang ada di fit. Kalian juga harus cabut si kakinya. Nah ini gue kasih contoh aja buat gimana cara pasang fitnya. Jadi ini fitnya kayak gini, dia tinggal ditekan aja langsung ke bagian. Nah tinggal dicolok aja, dipasang gitu, gampang banget sih. Ya plus minus sih buat kalau kalian mau lepasin top dan bottom case ya otomatis kalian harus cabut lagi ini seperti ini, dan kalian baut-baut lagi, buka bautnya ya baru bisa dilepas bottom dan top case-nya. Oke, ini top case-nya juga blockernya gue dapet yang blank karena gue bukan special edition, dapet zoom 75-nya. Kemudian bagian dalam, jadi bagian dalamnya bisa gue bilang rapih, cukup rapih banget ya ini. Lumayan rapi lah. Di warna catnya juga rata, nggak ada warna-warna yang gimana. Paling beberapa 1-2 ada warna kayak gini, mungkin ini ya ini wajar banget ya karena ini di bagian dalam. Dan di bagian dalam ini yang nggak kelihatan atau nggak visible kalau sudah dirakit begini. Jadi itu udah termasuk di disclaimer keyboard ya guys. Oke guys, so ini udah jadi Zoom 75 Wild Green menggunakan 2 ULCD dengan keycaps PBT Resonance. Gimana? Warnanya masuk nggak guys? Wild Green sama PBT Resonance. Nggak juga lupa dengan artisan keycaps yang bagus banget ini ya. Oke, kita cek bagian belakangnya. Glass Wild Green sama persis kayak stylenya kayak si Zoom 65 ya. Oke, rubber fitnya juga itu pakai weight anodized gold ya, bukan yang PVD, jadi anodized alu. So ini dia dari tampilannya, coba kita lihat lebih detail lagi. Dia di bagian depannya ada seperti turunan gini, dan di seluruh cornernya dia rounded ya guys. Oke, di bagian dalamnya ini dia juga nggak tajam ya, kayak di kikis gitu, ada turunannya juga dikit. So gitu rounded, semuanya dia rounded ujung-ujungnya. Bagian sampingnya dia kayak jadi kayak gini, kayak ada garis, tapi sebenarnya ini tuh nggak 2 piece ya, tetap 1 piece, cuman top case-nya aja yang kelihatan. Ini top case semua, cuman kayak memang ada style, ada garisnya aja gitu. Oke, bagian belakang di tengah receiver type C-nya. Oke, so kita langsung coba aja typing test ya. Nih, kalian mesti lihat ini. Wow, oke. Menurut gua, yes, ini salah satu daya tariknya si Zoom 75 ya guys, 2 ULCD ini. Menurut gua keren banget. Lihat ini, kalian bisa lihat ada animasi anjingnya, kelihatan gak ya di layar? Kayaknya nggak gitu kelihatan ya warnanya. Kalian bisa ganti-ganti, bisa nanti pakai animasi sendiri kalau nggak salah ya, cuman memang softwarenya nanti akan diupdate nanti ya. Lihat ada, bisa kita ganti-ganti. Oke, pokoknya ini keren banget deh 2 ULCD ini. Oke, kita langsung coba typing test aja ya. Jadi config-nya bisa gue tampilin di sebelah. Jadi pakai Zoom 75 Wild Green menggunakan aluminium plate yang flex cut dan PCB non flex cut. Kemudian pakai cast foam dan platform, nggak pakai PE foam, nggak pakai foam lainnya, cuman cast foam dan platform.
Switch di alpha sini di bagian bawah sini semua menggunakan WS Morandi, sedangkan di function key F1 sampai F12 pakai red jacket. By the way, sebelum kita mulai typing test, si WS Morandi ini memiliki suara yang lumayan low, lumayan low pitch, agak sedikit pokoknya suaranya nggak seloud atau nggak sekeras red jacket, nggak seklecky red jacket. Jadi WS Morandi bisa gue bilang suaranya di antara talk dan clack, tapi dia di tipe yang low pitch kayak Black Lotus atau kayak Gateron North Pole, mirip-mirip kayak gitu. Oke, kita langsung sound test aja ya. Oke guys, itu tadi typing test, sound testnya. Suara stepsnya memang kurangnya itu karena si stabilizernya. Stabilizernya gue pakai WS bawaannya yang WS V3. Menurut gue stabilizernya udah cukup oke. Di enter dan di backspace nggak ada ticking atau rattling. Tapi di spacebar ada ticking, walaupun tadi gue udah loop pulang pakai Crytox 205 G0. Mungkin kalau kalian mau pakai steps ini bisa beli atau loop si XHT BDZ ya guys. Jadi biar ya lebih mantep lah. Karena ini tadi gue udah loop pakai 205 aja masih ada tickingnya. Yes, memang kalau kalian mau lebih bagus lagi ya silahkan diganti pakai TX atau pakai Durock V2. Oke. So, langsung aja kita ke review. Mulai dari Kita mulai dari ini, sekarang kita reviewnya si Zoom 75 aja ya, nggak kita bandingkan dengan Jeris 75. Nanti kita akan bandingkan dengan Jeris 75. Oke, ini dia si Jeris 75 ya. Jadi kita sambil ngebahas saja. Si Zoom 75. Kita mulai dari harga ya. Harganya start from 2,75an. Itu tanpa si LCD. LCD ini harganya kalau nggak salah di $25 add-on ya guys. Oke, menurut gue harga sama aja kedua ini, sama-sama bisa dibilang ya sebenarnya ini masuk kelas budget ya guys harganya. Budget dengan kualitas yang mantep banget. Jadi kalau di harga udah pasti gue bisa bilang ini worth it banget. Terus kemudian di build quality dan sebagainya, yes ini sama kayak Zoom 65 yang V2 kemarin. Gue kurang tahu, gue lupa sih finishing Zoom 65 V2 yang kemarin. Yang pasti dia udah bagus banget. Case-nya juga udah solid, warnanya juga bagus, nggak ada defect warnanya rapi. Terus dia meninggalkan fingerprint sedikit dan itu bukan big problem ya. Oke, kemudian quality udah, dan untuk typing build experience-nya, ya dia sama seperti seri sebelumnya. Pakai sleeve juga gasketnya, terus sama aja pakai plate gitu, cara masangnya juga sama. Paling yang membedakan adalah di bagian screw bagian bawahnya ya guys, yang gue bilang tadi. Di si rubber fit ini dia nggak ditempel, melainkan dipasang. Dan di screw antara top case dan bottom case ada di dalam si rubber fit ini. Jadi kalau kalian mau buka top case bottom case-nya ya kalian harus buka si rubber fit dan ya buka bautnya di dalam situ. Itu yang membedakan aja, sisanya mah sama aja menurut gua. WS-nya, WS stabilizer jelas improve banget ya. Kalian tinggal perlu loop dan pasang, nggak perlu pakai foam apa-apa lagi. Oke, next typing experience. Karena dia pakai gasket sleeve, otomatis ya dia typingnya jauh lebih stiff dibandingkan kalau kita bandingkan sama Jeris 75 ya.
Jeris 75 memang keunggulannya dia bisa ada tiga, apa sih, bisa diatur tiga tingkatan lah softnessnya ya, softness typing feel. Kalau kalian kelihatan nih di kamera, dia bisa lihat dia bouncy gitu, nggak begitu kelihatannya. Yang pasti typing feel si Jeris 75 lebih apa ya, lebih soft, lebih bouncy. Kalau kalian bisa lihat tuh, dia udah naik turun banget. Kalau Jeris nggak naik turun, dia malah naik turunnya dikit banget, jadi termasuk stiff. Tapi itu juga ada efek karena si PCB Zoom 75 ini nggak ada flex cut ya, sedangkan kalau Jeris 75 ada flex cut. Jadi ya sebenarnya nggak bisa kita bandingkan kedua ini head to head gitu ya, karena beda. Ini pakai flex cut, ini non flex cut PCB, sedangkan Jeris 75 pakai flex cut PCB. Oke, typing feel, yes, dia agak stiff tapi masih ada bouncy-nya dikit, jadi masih soft. Karena gua plate-nya juga pakai alu ya, otomatis udah plate alu ditambah PCB non flex cut, jadi ya memang stiff ya. Kalau pakai PC plate mungkin lebih soft lagi, tapi ini nggak sampai se-stiff yang top mount gitu. Oke, jadi kalau untuk typing experience ya bisa diatur kalian ya, Pak, dengan plate juga dengan pilihan PCB, itu terserah kalian. Next ke suara. Nah ini dia. Suara menurut gue bagus banget Zoom 75 ini. Ditambah karena sudah nggak pakai flex cut PCB, otomatis suaranya nggak se-muted pakai flex cut PCB. Oke, ini gue pakai alu dengan cuman case dan platform. Ya gue nggak pakai PE foam, jadi suaranya nggak berdasarkan PE foam ya. Ini suara switch murni. Mungkin next build-nya gue bakal lepas semua foam, karena tadi gue nonton di YouTube udah ada juga YouTuber yang atau Twitch streamer yang upload dia pakai WS Brown, pakai internal weight, nggak pakai foam apa-apa, suaranya clacky banget. Gue juga shock ya, suaranya bisa clacky banget di gasket mount keyboard, dan itu agak susah sebenarnya ya buat nyari clacky, suara clacky kayak gitu di si gasket mount keyboard. Oke, suara dia bagus banget ya, dia suaranya konsisten dari ujung ke ujung. Nih gue sambil coba pencet ya. Yes, dia di alfanya memang lebih kuat suaranya, lebih keluar. Di kontrolnya, di kontrol alt di ujung-ujungnya sini, suaranya juga nggak muted yang di bagian ujung, jadi udah bagus. No ping sound, gue bisa bilang nggak ada suara pingnya, jadi nggak perlu di force break kalau menurut gue. Paling dia agak kurangnya di bagian arrow sini, arrow sebelah kanan sini, dia ujung-ujung sebelah kanan sini lebih thin dikit suaranya, lebih thin, lebih muted dikit. Yang pasti di alfanya dia suaranya bagus banget ya. Spacebar-nya juga bagus, cuman ini gara-gara stepsnya aja ya, jadi ada tickingnya. Nah, gue pengen penasaran, nanti gue pengen coba pakai yang no foam dengan alu plate. Overall suaranya bener-bener bagus, nggak muted, nggak thin, gara-gara PCB-nya juga non flex cut. Ini tanpa PE foam ya. Nah, kalian bisa bandingin suara Red Jacket yang clacky, tapi clacky-nya itu di mid pitch ya. Jadi nggak clacky banget, suaranya nggak se-clacky Tofu. Nah, tapi termasuk clacky, sedangkan si WS Morandi ini suaranya ya bisa dibilang Toki low pitch ya. Ini WS Morandi. Ini si Red Jacket. Yes, Red Jacket suaranya lebih loud daripada WS Morandi, lebih sedikit lebih clacky, tapi mungkin masih yes nggak se-clacky Tofu gitu ya, suaranya nggak clacky banget lah, tapi masih bisa dibilang clacky mid pitch low pitch gitu, suaranya cuman lebih keras. Sedangkan si WS Morandi suaranya jadi kayak lebih creamy toki gitu. Buat kalian yang nggak suka berisik banget, suaranya soft, nah cocok banget nih pakai WS Morandi. Yes, overall itu sih typing experience udah, suara udah, harga udah, desain juga udah. Kita mau bandingin sama apa? Jeris 75. Jeris 75 ya ini nggak bisa dibandingkan head to head karena gue pakai PE foam. Ini gue Jeris 75 ya gue pakai PE foam.
sedangkan ini nggak pakai PE-Form Zoom 75, dan Zoom 75 ini suara PCB-nya itu non flex cut, sedangkan Jeris 75 flex cut. Nih kalian coba dengar sekilas aja ya. Ya suaranya jauh lebih lebih loud ini karena gue juga pakai BBN switch ya. Jadi memang nggak bisa dibandingkan head to head ya guys. Cuma yang gue bisa bilang pasti, memang typing feel-nya si Zoom 75 ini termasuk typing feel-nya si Jeris 75 memang termasuk yang soft banget ya, lumayan soft dibandingkan Zoom. Si Jeris 65 dan Zoom 65 juga lebih soft Jeris jauh. Lebih soft, lebih bouncy. Tapi kalau lagi di soal suara, personal opinion gue pribadi sendiri, gue lebih suka suara si Zoom 75. Suaranya lebih konsisten, terutama di bagian spacebar. Gue jauh lebih suka spacebarnya Zoom 75 ya. Suara alphasnya juga dia bagus, konsisten, gak ada ping gimana. Oke, itu aja sih guys untuk reviewnya. Kalau kalian punya pertanyaan bisa silahkan aja komen di bawah. Gua nggak jadi masukin video buildnya karena video buildnya itu ya biasa aja sih, sama kayak Zoom 65 biasa pada umumnya. Nanti juga Yokips atau Oscar bakal bikin Twitch stream, dia bakal nge-stream soal Zoom 75. Jadi kalau kalian mau lihat bener-bener full buildnya bisa aja nanti tunggu dan nonton di channel Twitch Yokips ya guys. Dia juga bakal bikin Zoom 75. Oke, kalau kalian punya pertanyaan bisa langsung komen aja di bawah. Jadi nextnya gue pengen coba gue penasaran banget sama no foam dan pakai PC plate kayak yang si Twitch streamer yang gue bilang. Kalian bisa coba cek langsung aja di YouTube Zoom 75, nanti ada ya nama di YouTube-nya adalah Nai Gogo. Gue bakal tulis ya. Itu namanya. Dia pakai Zoom 75 prototype no foam with WS Brown. Suaranya clacky banget. See you next video guys. Kalau ada pertanyaan komen aja ya. Gue bakal jawab pastinya. Thank you. Bye bye.